Strangsalo Congress Day BJP Adongrokno bisingo choproplaimani Patimung silai pathamte bekakjaknai manitiye lahar kasumani kokshil chamungo Khorokbwrwi Congress Adongrokno Romkha Bishalgarh thanani police abo haikeno sangrong salfungo Patimung Thaio Dolnwi bekaknai Booma Mankha police Strangsalo Bishalgarh bypass laharo BJP te Congress Adongrokno bisingo choproplaimani Patimung tungflajak tongmani Bishalgarh route khola amchai kokjaka round kani kaitam silaite pekhagrujaka dolni doltham Booma Bishalgarh bypass lahar kasumani logi Congress Adongrokno yago sobai shukro khlaijaka fire service ni khungsa malkhung abo hakino butok khlaijagai sagordukno Mankha fire service ni Khorokni Khoroktham Adongrok Dolnwi bisingo choproplaimani Patimung khakni bukhakni no sagordukno Mankha Khoroktham Khorokbwrwi Adongrok sagordukno manai rokno rohorjaka Bishalgarh sakthamnogo Patimung yagulo amse denangai thepajaka police te piasar bahini Strangsalo Congress te BJP Adongrokno bisingo choproplaimani Patimung silai pathamte bekakjaknai manitiye amsani tongkusang sabaimani kokshil samungo Khorokbwrwi Congress Adongrokno Romkha Bishalgarh thanani police romjaknai rok wngkha Bishalgarh route khola amsani Probesh Sarkar Gojaria Bailamura amsani Suhel Rana Modupur Nogor Parani Babon Das te Modupur Uskul Tilani Madhav Devnath Borni Sakor thepajaka arms app tei bekakjaknai manikhwini tiye amsani tongkusang sabaimani case sangrong saloborno hangkor darbar nogoti saka police abo hakino sangrong salfungo Patimung Thaio Dolnwi bekaknai kwthang Booma Mankha police paithago o Boomano Bishalgarh bypass laharni modulo kibilni Khorokbwrwi amsayo tlangai bekakha police Strangsalni Patimung tabuk sagjora Khorokchi Chini mungoi FIR naharka Bishalgarh thanani police Khorokchi Chini bisingo Congress neta Joydul Husen Joydip Roy Barmani te Chorilam Block Congress ni achukfang Taramiyani mungbo tongmani koktuma hiaba tabuk sagjora Khorokbwrwi rokno simi Romkha police Bureau Report Chini Khorang